Helo, Nerys Howell Welsh yma, yn coginio ryseitiau ond llyfr newydd, bwyd Cymru yn ei dymor. Hi, I'm Nerys Howell. I'm cooking recipes from my new book, Welsh Food by Season. Dyma'r reseit am diod i'ch cynhesu. Here's a recipe for a winter warming drink, hot sinamon cider. Arllwyswch 2 potel o seidr Cymreig i sosban. Pour 3 bottles of Apple County cider into a large saucepan. Hanerwch 2 afal a gwasgwch cloves drwy'r croen. Halve 2 eating apples and stud with whole cloves and add to the cider. Ychwanegwch 2 lwy fawr o fel lleol. Add 2 tablespoons of honey from the Welsh Honey Company to sweeten. Torrwch 2 ddarn o cinnamon at a seidr. Break 2 large cinnamon sticks in half and add to the cider and mix well. Torrwch groen 1 oren yn denau ac ychwanegwch at y seidr. Thinly slice the skin of an orange and add to the cider. Gadewch I dwymo dros res isel am ryw 20 munud. Leave over a gentle heat for 20 minutes to leave the flavours infuse. Arllwyswch I gwpanau addas. Pour into heat-proof glasses and garnish with more cinnamon. Nadolig llawen! Happy Christmas!